Thaum lub ntuj tsim lub teb xeeb mas peb nyuam qhuav tsim los ua neeg, mas peb cov neeg loj loj mas muaj muab tswv xya los coj neeg. Tswv xya coj coj, poj niam coj coj neeg ces muaj ib tug yawg hu ua yawg Txoov Kav Zos, ib txhais ncej qab mas ntev nkaus li ib txhais cav cos siab tsis siab. Muaj ib tug yawg hu yawg Fav Kos no, lub nrob muaj nkaus xya dos, lub taub hau luaj nkaus lub hub liab na, lub nrob muaj xya dos. Ces ob yawg txawm khav ntaus poj ntxoog lawm, ob yawg txawm khav ntaus poj ntxoog ces muaj ib hnub ces yawg Txoov Kav Zos yuav tau ib pob luam yeeb xa miv nyob hnab tsho thiab nqa ib lub ntais ntawv thiab kwv ib rab maum taus. Yawg txawm mus txiav taws tim ntug zos phab, tim ntug zos ntxhab ntxhab cov niag hav laj kab dais. Thaum luag tej laus hu ua hav laj kab dais, peb cov hluas no tias yog hav paj dawb. Ces nkawd txawm mus ntaus, yawg Txoov Kav Zos txawm mus txiav taws tim ntug zos na ua cas yawg tseem txiav txiav cav taws ua cas los peb tug niag poj ntxoog yawg tsis tham pom txawm tias, Yawg Txoov Kav Zos ncej qab luaj cav cos thiab yawg Fav Kos xya dos nrob neb khav ntaus poj ntxoog no peb sim sim ntaus saib. Ces yawg Txoov Kav Zos tso plhuav taus cia tig loo ntsia peb tug poj ntxoog nqa peb tug nab ntsuab mas txhais tes xiv tuav ko tw, txhais tes laug tuav caj dab mas yuav raws tso nplawm yawg Txoov Kav Zos ces Txoov Kav hais no tias, Yawg Txoov Kav Zos na, tag kis koj cia li mus hais kom yawg Fav Kos xya dos nrob tuaj lawm pem tus vaj khaum loj loj, peb yuav coj peb yawg los nrog yawg Fav Kos ntsuas zog no na. Ces yawg Txoov Kav Zos tias, O, es leej twg niam hais li rau nej na? Teb chaws hais nroo ntws tias koj yawg Txoov Kav Zos thiab yawg Fav Kos xya dos nrob neb khav ntaus peb no thiaj los nrog koj sib ntaus. Ces yawg thau loo pob luam yeeb hauv hnab tsho los txog ntua dua rhe ces muab kiag ib tug cev loo ntawm yawg qhov ncauj, tho loo cev kiag rau tus niam laus, tho loo tus cev kiag rau niam hluas nrab, tho loo cev kiag rau tus niam hluas ntxawm. Ob peb tug niam poj ntxoog tsis haus los yog luam yeeb lawm, ntiaj teb no luag kab luam yeeb yeej loj tshaj plaws, yog tsis haus luam yeeb tsis tau. Ces yuav txais luam yeeb ho tsis tau tes, ua ua ces muab niag nab ntsuab tso plhuav tseg ces txais nkaus tus luam yeeb ces cov poj ntxoog muab nab ntsuab tso tag nrho ces txais nkaus ib leeg ib tug luam yeeb tso, haus luam yeeb tso mam tham mam sib ntaus ces yawg cia li txhuam thau loo ntais ntawv coj los txeg zes kiag tus, zes kiag tus, zes kiag tus, zes kiag tus, cia li poj ntxoog tseem tab tom nqus luam yeeb tsis tau faj, muab cov nab ntsuab tso tas. Txoov Kav Zos nthos nkaus tau ob tug niag ob txhais ko taw ces Txoov Kav Zos tso tuam ya ces tshuav ib niag ces Txoov Kav Zos dhia saum cov hav laj kab dais ib plawg ib plawg ib plawg ib plawg ces dhia dhia thoob puag nram qab zog muab ntaus tuag ob tug yawg kua muag txia txev. Qhov muag paug paj dawb paug av tas, qhov ncauj qa nplaig lo av tas, paug paj dawb tas, tuag ob tug kua muag txia txev nrad. Ces yawg Txoov Kav Zos los txog, Yawg Fav Kos na, hnub no kuv mus txiav taws tim ntug zos mas kuv pom peb tug niam poj ntxoog nqa peb tug nab ntsuab hais tias kuv thiab koj wb khav ntaus poj ntxoog no peb tug los ntaus kuv tiag, mas yuav kom tag kis koj sawv ntxov ntxov lawm pem tus vaj khaum loj loj pem mas yuav coj lawv yawg los nrog koj ntsuas zog no. Ces peb sib ntaus kuv muab ntaus tuag ob tug niag kua muag txia txev rau tod lawm, tshuav ib tug niag dhia plaub daj li rov pem hav laj kab dais lawm. Tag kis koj cia li mus nawb. Ces yawg Fav Kos txuas tsuag tsuag tau yawg Fav Kos rab hneev cuaj puag taub yim daj ntag ces yawg Fav Kos cuab tib ntxo mus txog pem ces 4 moos ces nce kiag mus nyob saum ib nta vaj khaum ces nyob nyob ib ntsis ces ua ciav tshav ntuj tuaj puv nra kaj ntug haus vag los noj txiv vaj khaum daj. Haus vag quaj vig vag vig vag ho noog roov qaib quaj qhib qhla qhib qhli qhib qhla qhib qhli qaum qhla qaum qhli los lauj. Nquab ntsuab mas quaj hi hi hau hau, noog puj daum mas caum ci li caum ci na caum ci li caum ci na los. Noog tsho khuam mas piv pav laiv ruam hib huav los lauj, los noj txiv vaj khaum ces 8 moos ces cas tsis pom Fav Kos ntsia ntsia na nim yeej los tib tug txiv yawg tsov mas loj tsis loj, niag qhov muag luaj tais phiab, niag taub hau luaj hub liab, niag yuav ruam tsis ruam yuav ntse tsis ntse, tug niag ob tog qhwv ob tog ple mas ris ob tug niag poj ntxoog los tuav rawv pob ntseg mas tham pem hav nroj los mas no pem cov niag nroj los txog ntua, muab ob niag poj ntxoog tso plhuav rau ntawm pos vaj khauv, niag tsov xyw ib zaj tias, Tsam no Fav Kos tsis tuaj, nkawd tsis pom nyob qhov twg. Fav Kos mam mam nta hlo Fav Kos rab hneev rau ntua caj qaum nthawv phooj, tsov caj qaum tsov ngaw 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 txij ib nta vaj khaum, tuag tug kua muag txias txev. Ob niag poj ntxoog tias, Nyob qhov twg ne, nyob qhov twg ne? Nta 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 tau nthawv phooj ib niag plab txev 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 tuag tug kua muag txias txev thiab. Tshuav ib niag khiav rov lawm thiab lauj. Tag kis rov los coj tau ib tug poj niam thiab ib tug txiv yawg Hmoob ua tus niag tsov txaij loj loj los txog ntawd thiab. Rov qab los txog ntawm kev los sab laj tias, Ab, yuav mus tod, yawg Txoov Kav Ntsos ncej qab luaj cav co muab peb ntaus tuag ob yawg kua muag txias txev rau tod. Yuav mus pem, yawg Fav Kos xya dos nrob muab peb yawg tua tuag pem, muab peb yawg tua ntaus tuag pem, muab peb yawg ua auv lam ntsws khob phem lawm. Yog li peb yuav mus nraud txiv nraug ntsuag laij liag, peb mus nraum dej Yim Txwv lauj. Niag tsov thauj kiag ob niag poj ntxoog os, taub hau mas txaij nraug zees tuav pob ntseg yam caij maus tau dua tim laj nqeeb dua nraum dej Yim Txwv mas niag tham ib yuv ib yuv ib yuv ib yuv ib yuv taug kev tsis muaj neeg paub lawm lauj. Mus txog nraum dej Yim Txwv mas nphau liab nphau ntsuab nphau liab nphau ntsuab. Niag tsov tias, Ub, nkawd os, ntshai yuav mus tsis dhau lawm. Neb nqis qhov no kuv sim dhau kuv mam los tau, neb tsis dhau no kuv rov qab los coj peb mam mus lwm qhov. Ob poj ntxoog nqis kiag rau ntawm ntug dej. Niag tsov paj paws ntsos rau hauv hav dej, dej Yim Txwv liab ploog ploj ntais nphau luaj tsev ploj ntais ploj ntais, pom niag tsov tshwm plaws ploj ntais, tshwm plaws ploj ntais pom yawg ntxi ntxi hniav, tshwm plaws pom yawg ntxi ntxi hniav xwb ces tshwm peb zaug ces pawg yawg nrog dej lawm lauj. Ob niag poj ntxoog rov qab los, rov qab los coj tau ntiaj teb tib neeg ib tug txiv yawg Hmoob ua tus niag tsov txaij dub cuag nyuj pab, taub hau txaij nraug zees dub nciab cuag nyuj pab, qhov muag kaim zees rov qab los txog ntawd, ob poj ntxoog caij los txog ntawm kev cov niag tsov pheej tham los txog ntawm kev. Ces los sab laj tias, Ab, yuav mus tod, yawg Txoov Kav Zos ncej qab luaj cav co muab peb ntaus tuag ib yawg tod, ob yawg kua muag txias txev tod, yuav mus pem yawg Fav Kos xya dos nrob muab peb yawg tua tuag pem, tua tuag peb ib yawg pem. Yuav mus nraud dej Yim Txwv muab peb yawg tshoob ploj ntais tshwm plaws ploj ntais tshwm plaws pom yawg ntxi ntxi hniav ib ntsis tsis pawv yawg lawm thiab. Ces peb mus nraum txiv nraug ntsuag liaj lauj zaum no. Niag tsov laus thiab cov niag poj ntxoog taug kev los mus txog nraum txiv nraug ntsuag liaj lawm, txiv nraug ntsuag tseem mus noj su. Ua ciav tsis ntias mus kom dhau txiv nraug ntsuag laij liag mas ntuj tiag teb tus mas dej ntsa iab lauj, mus txog kho siab heev lauj, ces txawm cia li mus ntho nkaus tau txiv nraug ntsuag rab niag khiab xwb qwb coj los khiab kiag niag tsov xwb qwb, muab daim niag kav theej pav nkaus caj pas, ob niag poj ntxoog tuaj tom qab tsav rab niag khais. Ces ob niag poj ntxoog, txiv nraug ntsuag tseem mus noj su ces tseem mus laij teb saib puas teb tus li txiv nraug ntsuag ua. Ces tias, Leb sis txawj, ko tw tuaj tom qab, pob ntseg nplawm mos nkawj, ko tw los mus nplawm mos dab. Leb sis txawj, ko tw siv ntxias, pob ntseg cia cia nplawm mos nkawj, ko tw cia nplawm mos sia. Txiv nraug ntsuag tias, Swm zeej dab tsi, ua cas tsam no yuav nthe cuag Suav muab nab tom liaj ne? Txiv nraug ntsuag mas mas khiav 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 mus xauj tuaj ntawm cov hav nroj xauj, niag yawg tib tug niag txiv tsov mas loj tsis loj, lub niag taub hau mas luaj hub liab no, qhov muag luaj tais phiab txaij nraug zees, tus niag yuav ruam tsis ruam yuav ntse tsis ntse, ob tog qhwv ob tog plhe tseem tab tom laij liag. Txiv nraug ntsuag ob niag poj ntxoog tseem nthe tias, Leb sis txawj, ko tw siv ntxias, pob ntseg mus nplawm mos nkawj, ko tw nplawm mos sia. Niag tsov mas nim laij liag qi muag nti, ntsuag tawm plaws mus ntho nkaus rab niag duav do liaj, tawm plaws tib teg ob niag poj ntxoog caj qaum tag nrho, tib teg niag tsov caj qaum, swm zeej dab tsi yuav ua neej ua tiag ua dab ua tiag, yuav taug kev taug ncaj taug ncees me, yuav los mus muab kuv tej khoom ua no. Ob niag poj ntxoog tig loo ntsia ces ntsuag ib sij ib qw ib sij ncib ncaws taw ces poj ntxoog khiav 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 ces dhau plaws tim ntug liaj caj qaum doo ntshav tas. Niag tsov ces ob niag poj ntxoog daws tsis tas tib plhaw voom tib ncaws tib plug voom tib npug ces dhia dhia ces rab niag voov xa noob qes tawm tas raug hnyuv hlauv tas. niag tsov mus tuag tom nra liaj, tus niag kua muag txias txev, ces ob poj ntxoog dhau tim ntug liaj. Ces txiv nraug ntsuag rov los muab niag tsov hlais tas, muab niag tsov coj los qha. Ib chim ob niag tsaus ntuj ob poj ntxoog los nyiav tias, Kuv yawm ni kuv yawm, kuv yawm tsuas txag ntua plhaw es voov tsuas txag ntua ncaws, kuv yawm tsuas txag ntua plum es hauv tsuas quav ntsuas tsuas txag ntua npug ni kuv yawm, tom roob hauv pes xub quas dlaag, ncu ncu kuv yawm tsis txawm taag ni kuv yawm, txag ntua plhaw voov txag ntua ncaws, txag ntua plum es hauv tsuas quav ntsuas txag ntua npug ni kuv yawm. No ces txiv nraug ntsuag thiab Fav Kos xya do nrob thiab Txoov Kav Zos lawv muab tswv xya tua tuag tag nrho. Txij hnub ntawd thiaj li tsis muaj tsov los coj peb Hmoob ntiaj teb tib neeg lawm. Mas zaj dab neeg no tas li no na me nyuam na, zaj dab neeg tsov no tag no lawm, tsov tswv xya tuag tu noob nrho rau hnub ntawd ntag na.